One, two. A ciˉ, awˬ chawˇ paw hk'aˇ te g'awˬ la ve hpu ceuˬ teˇ maˇ a cuˇ leh tawˇ geh henˇ yuˬ cawˬ jaw ve, tawˇ naˉ ce kaꞈ naˉ nu maˇ te shaˉ awˬ leh kaꞈ naˉ neh a nyi chi hk'aw hk'aw lo g'awˇ la ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ yaw. Hteˇ yeˬ cawˇ yeˬ awˬ hkawnˍ kawˇ yaw hk'aw a, chi awˬ lehˬ awˬ ceh ma awˬ chawˇ hpehꞈ ve awˬ heˆ yaˇ oˬ. Yaˇ nyi g'awˬ daꞈ ve awˬ chawˇ hkawehˇ shuˍ le leh kuˇ yeˬ dawˇ nawˬ gaˇ ve yaˇ oˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Maˍkuˆ ka mi le hk'aw Maˍkuˆ daꞈ ve awˬ chawˇ shiˍ gaˇ ve, ka mi le naˍ baꞈ 255 hk'aw lo mawˬ. Daꞈ jaˇ ce awˬ chawˇ lehˬ Yeˍsuˆ yaˇ oˬ. A nyi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehˇ hkanˍ leh, yawˇ geh bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ pehˍ leh, yawˇ a nyi haꞈ a nyi ve awˬ g'aˇ iˍ jaˇ kehˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ pehˍ ce, chi ve awˬ lehˬ daꞈ ve awˬ chawˇ k'oˆ leh liꞈ hkawˇ teˇ maˇ k'oˆ leh, a nyi kaꞈ chehˇ ve cawˇ ve yaˇ oˬ. Chaw bawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ chaw liˇ, chaw naˉ liˇ, chaw hpu liˇ, India chaw liˇ, Iran chaw liˇ, mawˇ daꞈ hpuˇ daꞈ peꞈ ve awˬ chawˇ hpehˇ g'a yaw meh. Awˬ chawˇ hpehˇ g'a yaw. Maˇ mawˇ jawˬ maˍ kaˉ jawˬ liˇ, tawˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˇ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˇ leh tawˇ g'a yaw daꞈ peꞈ ve awˬ chawˇ hpehˇ g'a yaw. Hk'e liˇ chi ve chaw hk'a peu-eˬ ve ngawˉ ve hk'a hk'a shuˍ, naˍ hpu cawˇ, mehˉ hk'a cawˇ, naˍ hkawˇ cawˇ, mawˇ k'aw cawˇ, leh leh vaˬ haꞈ a nyi awˬ chawˇ te g'a ve meh awˬ meh. Teˇ pehˇ ha ve awˬ chawˇ te haꞈ jaˇ haw. Teˇ pehˇ ha ve awˬ chawˇ te shaˍ jaˇ haw. Teˇ pehˇ ha ve awˬ chawˇ mvuh mvuh awˬ hk'aw lo te maˇ g'a haw. Teˇ pehˇ ha ve mvuh chi awˬ hk'aw lo suh htaˇ hk'a gaˬ le awˬ chawˇ te leh suhˍ ve cawˇ yaw. Chi pa taw yaˇ nyi a nyi henˇ yuˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi ve miˬguiˬ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ oˬ. Chi ve awˬ hawˉ ve teh laˬ leh a nyi a meh miˬguiˬ htaˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ oˇ sheˍ, awˬ chawˇ caˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hkawehˇ shuˍ a caˍ cawˇ le. Hkawehˇ shuˍ awˬ chawˇ caˍ cawˇ le. Chaw yiˍ chaw mawˇ liˇ, yiˍ sheˍ mawˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ awˬ chawˇ te g'a haw. Chaw teˇ nehˆ nehˆ teˇ hpaˍ liˇ awˬ chawˇ te g'a haw. Awˬ to awˬ hk'aiˉ leh awˬ ngaiˉ leh awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ haꞈ maˍ caˉ daꞈ haw. A nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˇ sheˍ, nyi ma shiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ awˬ daꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ chawˇ mvuhˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ chawˇ te sheˍ awˬ hk'aw lo le kanˍ le te teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ geh a leh awˬ leh hk'a gaˬ kanˍ te k'ai g'a haw. Truly friends, hiˍ maˇ cawˬ haw yaˇ nyi ngaˇ le laˬ ve, awˬ chawˇ, awˬ ceh ma awˬ chawˇ oˇ sheˍ hkawehˇ shuˍ a chaw g'a hpehˇ ve le. Teˇ maˇ, truly friends encourage one another. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ nu 13 leh 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ ceh ma awˬ chawˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ, truly friends showing respect each others, leh respect to each others. Awˬ ceh ma nawˬ ve daꞈ sheˍ awˬ chawˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˇ yanˍ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Chi ve g'awˬ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ nu maˇ 12 maˇ ka naˉ neh 10 hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Shehˆ maˇ teˇ maˇ, truly friends share each other's burdens. Awˬ ceh ma awˬ chawˇ hpehꞈ ve, daꞈ sheˍ awˬ chawˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ viˬ haꞈ gaˬ k'oˆ daꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Chi ve g'awˬ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ nu maˇ 12, 15 awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ liꞈ hpu teˇ tawn yaˇ oˬ. Awˬ leh teˇ maˇ, truly friends being honest to each others. Awˬ leh teˇ maˇ k'oˆ ve, awˬ ceh ma awˬ chawˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˇ ve hteˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve awˬ ceh ma cawˬ sheˍ yaˇ oˬ ceˇ. Ngaˇ maˇ teˇ maˇ, truly friends teach one another. Leh daꞈ sheˍ awˬ ceh awˬ chawˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˍ daꞈ shiˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Tawˇ naˉ sheˍ liꞈ ka naˉ nu 13 ve 23 awˬ hk'aw lo bon laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hkawˇ ma teˇ maˬ, truly friends use wisely words to each other. Awˬ ceuˬ ma awˬ chawˇ daꞈ sheˍ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ nehˬ sheˍ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hkeh suhˍ ma teˇ maˬ, truly friends will forgive each other. Daꞈ sheˍ awˬ chawˇ ceuˬ ma hpehꞈ sheˍ ve, te yaˇ sheˍ venˇ baˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ hkanˍ ve sheˍ. Awˬ lehˬ ve teˇ maˬ, truly friends can put on confidence or depend on each other. Awˬ ceuˬ ma awˬ chawˇ hpehꞈ sheˍ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yuˬ daꞈ g'a leh, nyi ma taˍ hkaˇ taˍ daꞈ g'a ve chaw chawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ. Nawˬ ve awˬ chawˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ laˇ. Nawˬ ve awˬ chawˇ aˬ mehˍ nawˬ teꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ nawˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ laˇ. Leh chi teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ teꞈ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkawehˇ suhˍ awˬ chawˇ le cawˬ sheˍ mehˍ, shaˍ teˇ taˍ. Chaw mehˉ hkawˇ nyiˇ maˇ cawˬ sheˍ chaw awˬ chawˇ teꞈ chehˇ ve cawˬ mehˍ teˇ pehˍ shaˍ teˇ taˍ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ teˇ pehˍ g'awˬ aˬ nyi puˍ maˬ dawˇ mawˬ leh yawˇ k'awꞈ leh dawˇ mawˬ chehˇ sheˍ, yawˇ g'a caˇ k'awꞈ leh laˇ leh awˬ chawˇ teꞈ tuˬ sheˍ chaw le cawˬ mehˍ shaˍ teˇ taˍ. Awˬ chawˇ teꞈ chehˇ sheˍ aˬ nyi mehˆ g'uˇ suhˍ ve daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teꞈ k'ai chehˇ laˇ leh, aˬ nyi mehˆ g'uˇ suhˍ ve aˬ nyi lu tuˬ shiˉ tuˬ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le cawˬ hawˬ, hk'e sha le shaˍ teˇ taˍ cawˬ yaˇ mehˍ. G'a henˇ g'a yuˬ leh g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, truly friends leh encourage one another. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ ve daꞈ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'awˬ mehˉ shiˍ kehˬ kaꞈ k'oˆ jaˇ leh, nawˬ nawˬ maˇ ve laˬ le, hkawˇ maˇ ve laˬ le le. Aˬ nyi ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ cawˬ ve chaw awˬ hk'aˇ nawˬ yaˇ miˇ ve awˬ g'uˇ yeˬ leh, mehˉ shiˍ kehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, nawˬ nawˬ maˇ hkawˇ maˇ piˇ laˬ le le. Nawˬ yaˇ ha ngaˬ heˍ ve hkawˇ maˇ g'a hpehꞈ law le, leh k'oˆ yeˬ leh, ngaˬ ngaˬ maˇ teˇ paˉ hk'aw leh teˇ paˉ shawˍ leh piˇ laˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ yaˇ ngaˬ awˬ da ma te laˬ la sheh paˉ g'a hpehꞈ law nyi htaˇ leh k'oˆ yeˬ leh, a lo hk'aˇ jaˇ law ve yoˬ. Nawˬ yaˇ miˇ teˇ maˇ hk'e taw leh maˇ hk'aˇ oˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬ oˬ hk'e te leh, ca heˆ leh ca biˇ hk'e laˬ liˇ, yehˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ laˬ, cawˬ jaˇ. Leh a nyi meh htaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ-oˬ, nawˬ ve nawˬ meh htaꞈ k'oˆ yaˇ-oˬ. Yehˇ hkawˇ na tuˬ maˇ loˍ laˇ, a tuˬ cawˬ yeˬ yaˇ-oˬ. A nyi awˬ g'aˇ pehꞈ tuˬ maˇ cawˬ laˬ, awˬ g'aˇ pehꞈ ce cawˬ yeˬ yaˇ-oˬ. Awˬ hk'aˇ te ngaˬ na mawˬ ve nawˬ maˇ nawˬ deˇ meh awˬ g'aˇ pehꞈ te laˬ law. Leh nawˬ maˇ deˇ leh ve yeˬ ngaˬ na mawˬ yeˬ, awˬ g'aˇ pehꞈ te yeˬ law, ca ceh henˇ yuˬ. Oˇ ve hk'e te ve yaˇ miˇ oˇ ve chi ve k'oˆ jaˇ yeˬ k'o, a nyi ve yaˇ miˇ leh a nyi miˇ ma chaw teˇ hpaˍ liˇ a nyi awˬ g'aˇ pehꞈ tuˬ cawˬ hawˬ. Awˬ g'aˇ pehꞈ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh, te k'ai leh oˇ hk'e te nawˬ htaˇ a nyi daꞈ nawˬ htaˇ hk'e te a nyi ve awˬ chaw hpehꞈ yaˇ-oˬ. Iˉ chaw yaˇ ha awˬ g'aˇ maˍ piˇ leh, yawˇ g'awˬ a gaˇ ve ngaˬ hpawˇ mawˇ te leh ngaˬ ve laˬ shiˍ chehˇ hawˬ. Uˬ hkeh liˇ dawˇ chehˇ ve pa cawˇ mehˍ. Yawˇ g'awˬ awˬ hawˬ hk'aˇ te law yawˇ awˬ cuˇ yeˇ cawˇ te law ngaˬ gaˇ ve maˇ k'oˆ a, uˬ hkeh liˇ maˇ cawˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ yaˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ mawˇ liˇ awˬ hpawˇ mawˇ awˬ ma awˬ g'aˇ piˇ, awˬ ma liˇ awˬ hpawˇ mawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh, hk'aˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh oˇ hk'e te leh tawˇ geh k'ai tuˬ, mvuhˇ hk'e te tuˬ loˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ hk'e te nawˬ htaˇ daꞈ ce truly friend hpehꞈ yaˇ mehˍ. A nyi awˬ hk'aw lo leh, hk'e te yaˇ nyi a nyi chaw a shaꞈ teˇ hkui awˬ hk'aw lo teˇ chi hkeh yaˇ-oˬ. Nyi heˉ teˇ hpaˍ nawˬ ve ngaˬ awˬ g'aˇ pehˇ heˆ mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ liˇ ngaˬ caˇ chehˇ, hk'aˬ htaˇ nyi liˇ g'aˇ dawˬ k'oˆ leh, kaꞈ shiˍ te caˇ k'oˆ leh laiˬ tiˉ laiˬ yaꞈ g'a caˇ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve nawˬ teˇ yanˇ htaˇ, naˉ lo kuˉ yeˬ liˇ kuˉ g'a chehˇ a hk'e pa taw yawˇ lehˬ, daꞈ-oˬ cawehˇ-oˬ, yeˬ-oˬ leh chi hk'e teˇ pehˇ dawˇ chehˇ tuˬ yaˇ chi liˇ maˇ cawˇ mehˍ. Tawˇ uiˍ chehˇ yeˬ liˇ, caˇ tuˬ g'a caˇ chehˇ yeˬ liˇ, hkawehˇ hpehꞈ chehˇ liˇ, aˬ htoꞈ te chehˇ yeˬ liˇ awˬ g'aˇ nuˇ kiˬ cawˬ hawˬ. Uˬ hk'e te tanˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ nyi heˉ leh, teˇ g'aˇ le le ha G'uiˬsha ngaˬ geh lo awˬ chawˇ te leh hpehꞈ la yaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ. Mvuhˇ hkeh maˇ, nyi chaw yaˇ maˇ ngawˬ leh, te yaˇ chehˇ liˇ maˇ ngawˬ leh, naˍ chehˇ liˇ maˇ ngawˬ leh, uˬ hk'e te chehˇ liˇ chaw teˇ hpaˍ ve truly friend mehˍ hawˬ. Hk'e a, temporarily awˬ chawˇ leh ca te chehˇ yaˇ. Yaˇ nyi chaw nyi hk'aˬ nyi g'aˇ hk'e yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ liˇ cawˬ le leh, chaw hk'aˬ nyi g'aˇ awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ bon lawˬ chehˇ liˇ awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ liˇ cawˬ le. Hk'e ve nawˬ ve awˬ peˍ chaw chehˇ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, cross shiˉ nyi teˇ hpaˍ liˇ maˇ k'oˆ, chaw hpawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ liˇ, hk'aˬ htaˇ nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ htaˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ liˇ cawˬ le. Mvuhˇ hkeh te leh awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ liˇ chaw ve truly friend hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Mvuhˇ ve awˬ lehˬ ngaˬ ve daꞈ sheˍ awˬ chaw leh ngaˬ shawˍ sheˍ yaˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ le lehˬ, teˇ pehˇ ve Oˇ ve heˍ a, tawˇ yeˬ maˇ cawˇ ve, bvuhꞈ yaˇ taˉ ve tax zuh shehˍ laˇ ve yaˇ, yaˇ shu nawˉ tawˆ ve naˉ ve teˇ hkawˇ a ceh maˇ k'oˆ cawˇ law mehˍ. Thank you. Awˬ bon yaꞈ ve leh, nawˬ ngaˬ g'a pehꞈ pa taw bvuhꞈ jaˇ. Hk'e te ve, chi hk'e te, chi hk'e te, chi hk'e maˇ g'a te awˬ mehˍ, nawˬ saˍ laˍ te oˇ hk'e te leh maˇ g'a k'oˆ, mehˍ naˉ hk'e te leh maˇ g'a k'oˆ. Shu k'oˆ e teˇ yanˇ hk'a hk'a tawˍ hk'e le, nawˬ ngaˬ hehꞈ ngaˬ awˬ g'a pehꞈ pa taw awˬ g'aˇ cawˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ la daꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehꞈ, mvuhˇ ve awˬ chawˇ oˇ yeˬ hk'e te k'oˆ yaˇ mehˍ, awˬ chawˇ ceh maˇ yaˇ, maˇ ngawˬ maˇ ngeh leh maˇ dawˇ ngawˬ, maˇ maˍ maˇ shiˉ te leh awˬ hk'e te leh, hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ ve, yaꞈ hk'aˇ leh awˬ chawˇ te leh awˬ ceh maˇ awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ leh chi hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ. Nyi ma teˇ maˇ k'oˆ ve, truly friend leh showing respect to each other leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ, yaꞈ hk'aˇ a shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˬ. Chi ve teˇ maˇ le, miˬ htaˇ k'o nawˬ meh awˬ hponˇ yuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ te maˇ g'a mehˍ. Hk'e yaˇ hpehꞈ leh, liꞈ hkawˇ maˇ kaꞈ g'a leh, neˇ a maˇ k'oˆ mehˍ, tawˇ paˍ g'a mehˍ. Maˇ cuˇ lo k'awꞈ tehˉ nawˬ lo mi laˬ leh, chaw teˇ pehˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ liˇ maˇ kaꞈ leh hk'e te laˬ kaꞈ maˇ awˬ lo mi laˬ leh, nyi ma kaˇ uiˍ chehˇ ve chaw cawˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ ve, yawˇ na kehˬ k'oˆ yaˇ ve, ngaˬ laˬ ve caˇ kiˇ dawˬ kiˇ lo gaˇ ve, laˬ lo ve maˇ laˬ leh te maˇ g'a. Chi hk'e te leh nyi ma kaˇ taˍ yuˬ leh yawˇ hk'aˇ k'awꞈ na kehˬ hk'e te yaˇ chaw teˇ hpaˍ liˇ cawˬ ceˇ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh ca na ca miˬ yaˇ mehˍ. Oˇ ve kaˇ laˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ yaˇ-oˬ. Kaˇ laˇ hk'e te uiˍ kehˬ sha teˇ hpaˍ chaw nyi ma taˍ uiˍ chehˇ yaˇ pa taw, nawˬ ve hpaˇ k'oˆ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ leh a ceh maˇ cawˇ ve ngaˬ ve nyi ma k'awꞈ la yaˇ-oˬ. Nawˬ laˬ leh, hpehꞈ tuˬ yaˇ shiˍ tuˬ yaˇ. Chi hk'e te leh chaw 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 naˉ lo venˇbaˆ lo taˍ leh, chaw yaˇ respect te maˇ te leh hk'e nyi ma uiˍ chehˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ liˇ cawˬ ceˇ. Uiˍ kehˬ sha chaw teˇ hpaˍ ve hiˉ daꞈ tuˬ maˇ haꞈ taˍ-oˬ mehˍ. Laˇ k'awꞈ te ve leh, hk'e tawˇ maˇ cawˇ ve cuˇ mehˍ leh, kehˬ sha teˇ htaꞈ hk'e te teˇ hpaˍ cawˬ. Kaˇ laˬ mehˍ teˇ maˇ kaˇ cawˬ chehˇ mehˍ laˇ. Awˬ pa nyi g'aˇ naˉ lo, yehˬ hk'aw awˬ chawˇ te daꞈ leh biˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, nyi g'aˇ maˇ k'awꞈ hawˇ giˇ leh na lo te laˬ, naˍ pa naˍ pa chi awˬ ve yaˇ kaˇ leh haꞈ ve k'o, nyi ma tiˉ pehˇ kehˬ sha mvuh leh chehˇ chehˇ yaˇ-oˬ. Ngaˬ ve hiˉ ngawˬ, ngaˬ ve te ngawˬ leh, ngaˬ ve tehˉ ngawˬ, ngaˬ ve ku ngawˬ leh hk'e te nyi ma hk'e te te yehˬ chaw kehˬ sha taˍ ve nyi ma geh le le a nyi awˬ chawˇ te maˇ hpehꞈ ceˇ. Daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. Lehˬ yawˇ ve mvuhˇ ve hpaˇ mawˬ a htawˇ a htoˇ te le oˇ ve, yawˇ hk'aˇ k'awꞈ na yawˇ a taˍ uiˍ sheˍ chaw, yawˇ hk'aˇ k'awꞈ na yawˇ a taˍ uiˍ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ leh yawˇ caˇ tuˬ yawˇ ve awˬ pon leh dawˇ e chaw kehˬ sha ve, chu daꞈ heˆ daꞈ tuˬ ca yaˇ pa taw leh, yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te leh, na lo tawˇ hu daꞈ chehˇ le awˬ yaˇ awˬ pa, awˬ pa teˇ mawˬ awˬ pa nyiˇ maˬ na lo yuˬ haꞈ ve leh chi hk'e k'oˆ e leh, chi pa taw a nyi awˬ chawˇ te te yanˇ htaˇ, nawˬ tuˬ loˍ sheˍ mehˍ. Chaw chi sheˍ hpaˇ a nyi haꞈ yawˇ yaꞈ piˇ lawˬ laˬ. Chaw haꞈ yawˇ yaꞈ piˇ lawˬ laˬ. Ngaˬ haꞈ yawˇ yaꞈ piˇ lawˬ laˬ. Awˬ hpawˇ mawˇ awˬ maˇ le yawˇ yaꞈ piˇ lawˬ laˬ. Awˬ chawˇ le yawˇ yaꞈ piˇ lawˬ laˬ. Mvuhˇ hkeh sha chaw teˇ hpaˍ ve, nawˬ ve long term leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw te leh awˬ leh htaꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chaw hpehꞈ ve ce yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw yaˇ nyi a nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˇ yaꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ yawˇ yaꞈ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ce yaˇ mehˍ. Awˬ hpawˇ mawˇ leh awˬ maˇ yawˇ yaꞈ, awˬ maˇ leh awˬ hpawˇ mawˇ yawˇ yaꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ liˇ saˍ laˍ yawˇ yaꞈ, saˍ laˍ liˇ Hkriꞈ yaˇ yawˇ yaꞈ leh, awˬ chawˇ leh awˬ paˇ chawˇ chawˇ liˇ yawˇ yaꞈ daꞈ leh oˇ hk'e te ve, awˬ chawˇ daꞈ ve hpehꞈ g'a ce yaˇ-oˬ leh, shehˉ ma teˇ ma k'oˆ ve, truly friends share each other's burdens. Burden ve yoˬ, awˬ viˇ, a nyi awˬ viˇ a nyi pawˇ tuˬ a nyi g'a te tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˬ laˬ yaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve ga te ve yaˇ k'oˆ yaˇ leh, bon yoˬ ceuˬ teˇ hpaˍ bawˬ naˍ yoˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a yuˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ chi liˇ a nyi g'a ga te ve yaˇ-oˬ. Hpehꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ve, a nyi ve awˬ chawˇ ceh maˇ hpehꞈ ve ve, bawˬ hk'aˇ te k'oˆ te a htoꞈ te chehˇ-oˬ le. Yawˇ a htoꞈ kanˉ te chehˇ-oˬ le. La leh kaꞈ te la g'awˇ maˬ k'oˆ law, hk'e te chehˇ a htoꞈ hk'e te chehˇ le, caˇ ve yoˬ maˇ yawˇ tawꞈ hpehꞈ ve leh, hk'e te pa taw ngaˬ maˇ tawꞈ hkawˇ yaˇ. Awˬ chawˇ ceh maˇ ve mehˍ, a nyi nuˬ sheˍ ha, a nyi ga tuˬ ha yawˇ hk'aˬ htaˇ ve mehˍ te hpehꞈ chehˇ yaˇ mehˍ. Burden ve hpehꞈ chehˇ yaˇ. Baˬ teˇ ceuˬ ca cawˬ leh nawˬ mehˍ shiˍ hkeh henˇ daꞈ chehˇ-oˬ leh tawꞈ liˇ kaˇ ve laˇ ve law. Nawˬ ve hk'a leh truly friend ve, awˬ chawˇ maˇ heˆ ve hpehꞈ hpaw ve ve law mehˍ. Mehˍ shiˍ hkeh henˇ daꞈ chehˇ-oˬ ve mehˍ hk'e leh, hk'e leh hk'e liˇ hk'a leh awˬ chawˇ ceh maˇ awˬ chawˇ hpehꞈ ce ve, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ hk'a leh awˬ ve ga ve taˇ chehˇ ve, oˇ yaˇ nyi a htoꞈ te tuˬ cawˬ le, leh a htoꞈ te chehˇ-oˬ le, yehˬ jiˬ chehˇ-oˬ laˬ, chi hk'e te chehˇ-oˬ laˬ, hk'a liˇ ga te tuˬ cawˬ laˬ, kaꞈ taˇ chehˇ-oˬ leh hk'e te leh awˬ chawˇ hk'a leh te daꞈ leh, kaˇ daꞈ leh hk'a leh communication te chaw teˇ hpaˍ leh taˇ ce, awˬ chawˇ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ chawˇ ve nawˬ ve burden nawˬ k'awꞈ chehˇ yaˇ maˇ teh laˬ haˉ-oˬ. Daꞈ ve nawˬ ve awˬ chawˇ ve nawˬ te chehˇ yaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ naˬ chehˇ yaˇ yehˬ maˇ taˍ laˬ haˉ-oˬ. Daꞈ ve awˬ chawˇ ve a nyi pawˇ chehˇ yaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, naˬ chehˇ yaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ gaˬ la gaˬ pawˇ leh gaˬ taˇ k'ai yaˇ oˇ ve awˬ leh, awˬ leh miˇ daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Laˇ huˍ k'oˆ yaˇ-oˬ. Ha lehˬ ve chaw hui teˇ geh ha lehˬ-oˬ.